M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lachitatu pa 26 Oktoba. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Efeso mutu wa 6 ndime ya 1 kulekera 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Vanessa Chirambo wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Christ the King Parish Mtawila mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka Woyera mutu wa 13 ndime ya 22 kulekera 30. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Julius Dokowe a chipani cha St Patrick's Society SPS kuchokera ku St Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Efeso. Efeso mutu 6 kuyambira ndime yoyamba mpaka 9. Inu ana, popeza kuti ndinu aka a Khristu, muzimverana kubala anu, pakuti zimenezi ndiye zoyenera. Mawu a Mulungu akuti, lemekeza atate ako ndi amayi ako. Limeneyi ndiye lamulo loyamba kukhala ndi lonjezo. Lonjezolo likuti, ukatero udzakhala wodala, ndipo moyo wako udzakhala wautali pansi pano. Inu atate, musamawapsetse mtima ana anu, koma muziwalera bwino, pakuwatsungitsa mwambo ndi malangizo a Ambuye. Inu akapolo, Ambuye ana pansi pano, muziwamvera mwa mantha ndi monjenjemera. Muzichita zimenezi ndi mtima woona, ngati kuti mukufuna kuchitira Khristu yemwe. Musazichite mwachiphamaso chabe, ngati kuti mukungofuna kukondweretsa anthu. Koma ngati akapolo a Khristu, muzichita ndi mtima wonse zimene Mulungu afuna. Muzitumikira mosangalala, ngati kuti mukutumikira Ambuye. Paja mukudziwa kuti Ambuye adzapatsa munthu ina yense mphotho chifukwa cha ntchito yake yabwino imene adayigwira, ngakhale munthuyo ndi kapolo kapena mfulu. Inu Ambuye, muziwachitiranso chimodzimodzi akapolo anu, ndipo muleke zowaopseza. Paja mukudziwa kuti iwowa ndi inuyo nonse muli ndi Mbuye wanu kumwamba, ndipo Iye alibe tsankho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu ankayendera mizinda ndi midzi akuphunzitsa. Munthu wina adamufunsa kuti, Ambuye, kodi adzapulumuka ndi anthu owerengeka okha? Yesu adayankha kuti, yesetsani kulowera pa khomo lopapatiza. Pakuti kunena zoona, anthu ambiri adzafuna kulowa, koma adzalephera. Mwini nyumba adzanyamuka nkutseka pa khomo. Pamenepo okhala panjanu mudzayamba kugogoda nkumanena kuti, Ambuye titsekulireni. Koma Iye adzakuyankhani kuti, sindikudziwa kumene mukuchokera. Apo inu mudzayamba kunena kuti, pajatu tinkadya ndi kumwa nanu pamodzi, ndipo inuyo munkaphunzitsa m'misewu ya mizinda yathu. Koma Iye adzakuwuzani kuti, pepani, sindikudziwa kumene mukuchokera. Chokani apa nonsenu anthu ochita zoyipa. Apo mudzayamba kulira ndi kukukuta mano, pamene mudzaona Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo ndi aneneri onse mu ufumu wa Mulungu, inuyo mukuponyedwa kunja. Anthu adzachokera kumvuma ndi kuzambwe, kumpoto ndi kummwera, nadzakhala podyera mu ufumu wa Mulungu.
pamenepa amene ali otsiriza adzakhala oyambirira, ndipo amene ali oyambirira adzakhala otsirizira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Akhristu okondeka, Ambuye Yesu Khristu adabwera pansi pano kudzatipulumutsa ku machimo komanso kudzatiphunzitsa kulowera pa khomo lopapatiza kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu. Tikuyenera kupirira zovuta zosiyanasiyana pamene tili m'moyo wapansi pano kuti tikwanitse kufikira kukhala oyenera kulandira moyo wosatha mu ufumu wakumwamba. Ndipo tikuyenera kuchita khama ndithu mothandizidwa ndi chithandizo cha Mulungu kugonjetsa mayesero osiyanasiyana amene timapezana nawo moyo wathu uno. Limeneli ndi phunziro limene tikulipeza kuchokera mu uthenga wathu wa lero. Poyankha funso lokhuza za chiwerengero cha anthu amene adzalowe mu ufumu wakumwamba, Ambuye Yesu akuphunzitsa motsimikiza komanso kuchenjeza kuti tikuyenera kuyesetsa ndithu kuti tilowere pa khomo lopapatiza, chifukwa anthu ndi ambiri akufuna ufumu wa Mulungu, akufuna moyo wosatha, koma okhawo amene ali wolimba mtima ndiwo adzakwanitse kupeza moyo wosatha. Pa nthawi ino imene tili ndi moyo pansi pano, tikuyenera nthawi zonse kumadzikonzekeretsa, chifukwa nthawi yathu ikadzatha sitidzakhala ndi mwayi wotembenuka mtima. Pa nthawi imeneyo mwini nyumba adzakhala kuti watseka kale pa khomo, kenako ife tizidzalira kufuna kuti atitsegulire, koma adzanena kuti sakutidziwa. Ngakhale tidzanene kuti mmalalika kwathu, mmayenda nafe, mmadya nafe, mmamwa nafe, mmaseka nafe, koma ngati uthenga wa Mulungu sitinathe kuwugwiritsa ntchito, sitinathe kutembenuka mtima, tidzatengedwa kukhala anthu oponyedwa kunja, pamene opirira olimba mtima amene apezeka kuti anakwanitsa akulowa mu ufumu wa Mulungu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, kukhala Mkhristu nkosakwanira ngati tikuchita khalidwe losemphana ndi moyo wa Chikhristu. Kumva mawu a Mulungu ndi ulaliki nkosakwanira ngati zimene sizikubweretsa kusintha moyo mwathu. Mawu a Mulungu adzitisintha tikawamva kuti tilandire nawo zaulere zotithandiza kulowera pa khomo lopapatiza. Ambuye Mulungu wathu akufuna kuti ife tonse tipulumuke, koma nafenso tikuyenera kuchitapo kanthu kuti chipulumutsocho tichimve kukoma. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Together.